Muhammad Nasir bái, one ziyán hotá hoóra, añára fura Rohingya óite, fura duniyai óite asé, intezar maze accílam de. September giyé de 30 tarikor maze asé, Amerikar maze uggwá conference gorí de, Fulatamoga Tutungi elakar boithokor maze hás gorí Rohingyalla buli boibo. Rohingyar honekkán de asé, bála bura eçe de asé, tará atki nelaibo, prison nelaibo, yián nelai de houk, hoiyé de houk, kessú hoiyé né? Yián ekkán sual uçé de hotá. Te yián añí zeddúr buzír báindore zanai dibolla saidde nohói accílam. Te hotá topic uçí aiccé, zettór maze raite óileyo añí onoráre kessú hotá hoi fúnai, zeddúr zani añí. Eçe boithok ibár maze de asé, Rohingyar fuainde de asé, hondilla gorí cúndor gorí speech diyé, yar age military Rohingyare genocide goijjé, baade Mog bagi aiyóre genocide gorér, sobutor sáte, documentor sáte deháiye. Buijjó né? Tóile aijja 8 bosór ói giyé, Rohingyar insáf hó? Hé, Rohingyar hók hó, Rohingyar insáf hó? Hé, hoiyóre sual goijjé de, bekkúne deikké, baikká maze hoila hoilam de diye. Tóile emotto Fulatamoga duniyar insáf gorér hísabe, hámaká Fulatamoga tó yíanor juab diya no forer. Juab aijjó no de. Ítara juab dibolla karwai gorér. Main hotá óilde yían, añí yían hoibolla saidde onoráre. Ítara juab dibolla karwai gorér de híinor sobut añí onoráre dehái di. Uottú ziyán Ucce Mon sábe leikké 0 nomboror maze, añí duibar gorí hoiyí. Yíanttú nizottú añárar Moulana Hobib sábe tuli diyé yían. Moulana Hobib sábe hoiyé de hotá yían fúno yá. Añí oçé onoráre buzái diyé de eçé hoiyí. 16 nomboror maze ki leikké só. Rohingya tinnúa murubbi Bangladecor maze zaiyóre Bangladecor nam no dóre, lekin nam no dóille añára buzí farir. Tinnúa murubbi Mog bagir loi zaiyóre hotá hoiyé miliyóre ítara mesana goijjé. Tuáñrar fúañti añára sáñt di Mog bagit military duñraibólla. Eén hoiyóre Mog bagi ókkole yíanoré kobul no goré, lekka no goré mani kobul no goré. Mogottú gaga háito mone óiye de. Kiyólla ítara gaga Arkanore kobza gorí faijjé. Hotá buzón né, gaga háito mone óiye de. Tóile yíanoré kobul no goré de yían Ucce Mon sábe clear gorí leikké eçé uwa. Tóile ítara Mog bagir loi tinnúa murubbi zaiyóre dol óibar agottú hotá soillé ítara. Bana sirif ítara Mog bagir loi mili zuliyóre military duñraibó de yían baade yó Arkanore Mogor dec banaibólla buli zendilla Fulatamoga loi udda mili zuli ham gorá foré, borpur ham gorí zaibo de yían ó. Tará wada hát gorí giyé de eçé. Yían sobut asé né? Hoilé leká yíanor zoriya sobut. Bana Mog bagir loi lettu gorí ere military duñraibólla hoi, e tirin hotá loi ere zana foré. Tar to aró bout lamba hotá ókkol asé eçé. Ín bekkún wada hát gorí giyé de ítara. Lekin Mog bagi no manonor zoriya, hé, ham yían ói no óiye de. Buijjó né? Tóile ítara hotá uáno héçe asé honnán. Mog bagire Mogor dec banaibólla buli Fulatamoga loi ziyán gorá foré yían, añára udda mili zuli gorí zaiyum hoóde hotá yían asé. Hotá yían hé mozin aijja Mog bagiye ki abar soillé só. 202 partiye Fulatamogar maze de asé, aroz goijjé de Mogor dec koi tará banaibólla. Añára Mogor, Arkanor maze 14 wán cóor kobza goillé yó añára cánti aní no farir, añárattú ziín zorurot asé, ín añára gorí no farir, baár decor loi hásafa gorí no farir, Fulatamogar de asé modot sodot añára loi no farir, kiyólla añárar hókumot koi mana no za, yían añárar hókumot koi mana zouk, take añárar Mog óite oinno koum udda, añára modot ókkol fafan, eén hoiyóre tará 202 partiye Fulatamogar maze ziyán aroz goijjé, yían bana Moge goijjé de no. Ó Rohingyar murubbi ó tin zone miliyóre goráiye de. Tin zon no, Rohingyar murubbi bekkún óilo hár házar. Buijjó né? Yían tarár zoriya óiye de ham, Moge yar age Fulatamoga no sinto. Hotá buijjó né? Hotá añí hoóde gom gorí fúinno. Ín no hoóde hotá onora sual goijjó añí hoóde. Yían no buijjó de, eçe Rohingyar murubbi ókkolor hát nai de, Fulatamogar maze Mog giyé de yíanor maze, eén onodin ói no fare. Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre miliyóre, Fulatamogar maze Mogore niyé de, Fulatamogar maze Rohingyar murubbi ókkole borpur ítarar sáñt asé eçé. Hotá buijjó né? Tóile Fulatamogar zibá Tutungi elaka boiçók óiye Amerikar maze September giyé de 30 tarikor maze. Eçé Fulatamogar torfóttu result fúnai no dilé yó. Buijjó né? Ítara result fúnai no diyóre ham gorí zadde. Ham honna gorí zadde hoói fare né? Rohingyare óde Mog bagir átor maze tuli dibo de. Añí yar age hoilam. Onoráttu biccác no lage malla. Te aijja Ucce Mon sábe de yían siçí leikké de eçé yó hotá, ín lekonor mane ki? Eto bosór de hotá ín no leké. Eto bosór de hotá ín no leké. Ere hotá yiáno leikké. Thaime thaime de asé tuáñra military ye Rohingyare zulum goró, Mog bagi ye zulum goré de, tolla Rohingyar fuainde átiyar dóijje de hotá yiáno leikké. Átiyar dóriyore hók no fa, en hoil de manúic, aijja hotá yián kiyólla lekér. Buijjó né? Sual uçé, gom gorí, gom gorí hotá onora buzíyo. Tinnúa murubbiye de asé, Mog bagi loi lettu gorí hotá hoiyé de yián, koume age dóijje, tará inkar goijjé, añára hottó hotá hoiyé. Hottó Rohingyar fuain Mogore dibolla hottó hoiyé, Mog bagire dibolla hottó hoiyé, ultha hoil. Aijja yiánore tará dil de yiánor sobut, tará nize lekér kiyólla. Banaisir beddún no, Gula Tamakar maze 202 party Mogor, in niye hone, óde óde tará niye de, hone. Rohingyar murubbi ókkole niye de yián sobut, in bekkún sobut ókkol. Nizottú Moulana Hobib sábe hoiyé, hotá in bekkún sobut ókkol. Buijjó né? Tóile muúmikká Gula Tamakaye, ki hoiyé de September 30 tarikor conference ibar de asé result no fúnaileyó. Buijjó né? Hotá ítarar ebbe result fúnano faraban ham gorí zar de ekkuare. Rohingyare Mogor bagir hátor maze tuli di, añí yián, añí Gula Tamakaye yián goráiye de. Yián óiye de result. Yián óiye de juab. Rohingyar. Yián gorí zar de. Héçe bana Gula Tamaka aga no, Mog bagi aga no. Rohingyar murubbir borpur sáñt asé héçe. Héçe dhor óiye de uán. Añáttu dhor óiye de, Rohingyar murubbire honó biccác no gorí de no. Añáttu dhor óiye de honó hoi fare na, ítara nizor faida tuwaibo de. Ítara héçe kursi faibolla bóliyore, Rohingyar de asé zeddúr hók fa foribó, eddúr no faibo, homan lage de añáttu. Ítara faida tuwaile Rohingyar hók furafuri no faibo, Rohingya hók. Hotá buijjó né? Ítarattú héçe kissú kurbani diya foribó. Yián tará der né? Sual óiye de yián. Yián tará dilor hotá gaibor Allah bade honikka hoi no fare, yián añí hoi no faijjum. Lekin añí dekí de, ítara zodi nizor faida tuwar óile ibár maze Gula Tamakar, ar Tuitu elakar boiçók Gula Tamakar torfóttu Rohingyar honikka result no fúnaileyó, fúnano faraban ítara ekkuare ham juab ekkuare banai zar de. Rohingyare, Mog bagire, Mogor dec hoi rat nimmi gorí, Rohingyare héçe ítarar hátor maze tuli dibo de. Tuli dibo de héçe sual aiyé de honnán. Rohingyare ki hé decor Rohingya thain de lumi hoi dibo de? Naki nenganda hoiyore de asé Mogore hókumot di, Mog hé decor hókdar, Rohingya decor mane decóitta, en hoiyore maniyore dibo de. Hotá buijjó né? Hotá óiye de héçe bútore. Zodiyó Rohingyar héçe de asé, Rohingya thain de lumiyó zenan hók age accíl, yián zodi loiyore no der de óile, yián beci Rohingyar murubbi ókkole zodi yián mani de óile, Rohingya murubbir beci dhoóñr golot óibo. Fura koumore abbar zogora diya félaibo. Yián no maniyore zodi añárare age hók hári diyan, fully full hók, hé, añára zenan age accíl, Rohingya thain de lumiyó yián hámaká diya foribó en hoilé, Rohingya koumolla faida ór. Result no fúnaileyó, buijjó né? Result ham gorí gele honó result fúna no forer. Lekin ham gorédde héçe honó Rohingyalla nuksan ór né, yián báfa foredde en hoidde. Ham yián gorédde, yá miliyore yián goittó saádde. Buijjó né? Result no fúno de yián Allah, result tuáñra no fúnaibo, añára no fúnaibo yá. Ítara yá ham gorí zaibo de. Result fúni giyé goi. Rohingyar sargiyó ma bái, fuaye zin héçe hoiyé speech diyé. Gula Tamakar ar Tuitu elakar boiçókor maze Mister Cóhid Allah óite aró tin zon, sair zon íba loi dua. Mog bagiye zulum gorédde yián sobut dase tomai fai félaiye, ítara result no fúnaibo. Buijjó né? Ítara ekkuare juab dibo de. Ekkuare juab dibo de Rohingyare, Mogor dec hoiyore, Mogore accept gorí baade Rohingyare dase tarár hátor maze tuli dibo de. Yián gorédde hoidde Rohingyar murubbi de ham yián gorí zadde. Toi Cumong sábe eto bosór baade aiyóre moto, in risala yián deonor mane ki? Ziyán tará inkar goijjíl, añára Mog bagilor hotá no hoi en hoil, aijja híba in nize baze hoór. Añára tinnúa murubbi Rohingyar murubbi, Mog bagilor hotá hoilam. Toi in ki, in hondilla game soler ibá? Ibá hondilla kéla soler hoi faro né? Amerikar maze Rohingya murubbi asé de ítara Mog bagir fully full sáñt dedde hoidde. Gula Tamakar maze nize de Mogor ítara. Buijjó né? Muúmikká kiyó hoó de yián tarár bútore hotá yián hoi no faijjum. Gula Tamakar ar Tuitu elakar boiçók ibar result fúna no foribó. Result ekkuare faibe yá, muúmikká. Kasá iye beci deri nai. Buijjó né báiyain? Buijjó né? Héçe uite engorar, ite engorar, ítara honikka kissú ham no óibo. Ehón Allah baade duniyar mosala in dase Gula Tamakar hátor maze. Nauzubillah, hono no sa. Buijjó né? In dase, in hoikka to hoikka zage mamala. Allahu alam hoi no fari. Rohingya koumor murubbi zodi yá yó golot gore de óile Rohingya koum saf gori mori zaibo. Ji, Maulana sáb, cúkuriya, cúkuriya. Eçé MP Cumongor hotá ki hoiba? MP Cumong tará in statement ene ekkena ekkena ikká hoó fán gori gori neelat de no niya. MP Cumong óite zedún ettún kinnan tará news lingge tará zedún activist ókkol asé ya. Endilla kemot hodún e Moulovi Iliyas uggwá asé diya. ARSA re ki ekka ekka bála hoó fán goríbo, baade inti Nobi Sinna group or dá ARSA re táite galali goríbo. Full net de hodún endilla jasus ókkol, ATP suddo miliyére, iín itarattu ARSA r rag, Háfes Ataullah sáb or rag yián, Allahu alom, ar noóile edin ducmoni gorí baade uddúa. E ARSA tonzim alhamdulillah, taráttu 9 October maijjé de 2016 mazé maijjé de íbar mazé hoó átiyar accíl. Onora añára beggúne dekír, fura dhaáñti áñçi aiyér de fuaindóttu beci salam bado. Fura Rohingya koum miliré 10-12 átiyar no accíl falla. E zagar mazé alhamdulillah, aijja Rohingya fuain zedún zaibo zouk, Háfes Ataullah sábe hoóde zedún fuain aibá, yó añárattu átiyar honó obáb nái. Yar fore añára nizor sogó dekír ze Rohingya fuaindór alhamdulillah aijja RPG, hondilla hottóttor átiyar ókkol, commander Háled tará dahádde. Toi yar fore itará saáf de ki ARSA tonzimor usila loi añára keéne hók no fai. ARSA tonzim ibáre keéne añára dóngco goijjóm. Hodún manúic ódde ARSA r bálai goró fán gorí gorí añárattu átiyar fathi laibo, átiyar fathi hámaka laibo. Mossud ere de ekkán sirif ARSA r muúntu aní, e Nobi Sinna group or muúntu aní, ARSA re hótom gorón. Ar noóile aijja foijjonto edin ducmoni gorí baade ARSA tonzim, alhamdulillah. Endilla gorí Allar modot loiré tará muúmikká kamiyab ói baade dekí baade yó edin ducmoni goittó saádde. Aijja foijjonto kemottu endilla duniya agam atóttu Mogor net der hoilé, Mogor loi mili táibolla NLD hókumot loi, NUG loiré óre 20 tarik uggwá hortal goríbo hoódde, Mogore mani ya bútozza hóbor faidde, Mogore mani keéne kanuni, itarare mani loibolla duniyar muúntu yián, bútozza, activist ókkol un beggúne kucíc gorér hoódde. Beggún activist zedún asé Rohingyara. Mutamuti fura Rohingya koum dhufi zogói, toó añára ARSA r usila loi añára Arkanot no zaiyum, ARSA r usila loi añára hók no loiyum. Tarár mossud erada yián. Te yar fore buzóno no óiyer aijja foijjonto. Kemottu zodi net diyére fuain, kessú gáil óiye de fuain, hospital bótti gorí no farer hoódde Bangladecor mazé. Nizor maa baf ekena uccí endilla zaiyére hospital bótti gorá foredde lagai dedde, ita ARSA r fua, Arkanottú asé de hoi, hospitalor mazé lagai dedde. Hottóttor jasus ókkole aijjó Arkan giya mazé, kemor mazé endilla Arkanor mazé ARSA r fisali fori boi táikke soóna. Hondilla buzóno no óiyer, hoóñtte Allaye hédayet dibo de únore. E Rohingya koum e Arkanot zaibolla no saádde, Arkanot, ARSA r usila loi hók loibolla no saádde, hondilla ducmoni gorér onora añára beggúne buzí saiyé na. Yián ore zodi zar farar mazé te nozor do, zar farar mazé te kucíc goró. ARSA lla ducmoni hone gorédde? ARSA tonzim ibá aijja hoddúrottu hoddúr aiyér aijja ar koumor hókollai nizor jan mal, nizor jan diyér aijja foijjonto, tará 9 October foijjonto hondilla ettefak daháiye, e aziya goto haliya zibá 9 October giyé 2025 or mazé. Yiántu hotodin, kessú Rohingyar bútore dui sair fañs zon, Saudi Arabottu beggúla miliyériya, Malaysiattu dui tin zon, Saudi Arabottu dui tin zon. Hondilla na ettefak gola dibolla sail, Commander Háled edde, Ustad, Sheikh Burhanor, hálotor mazé hoóde tará duní zon milon nái, tará duní zonor hoóde ekkán, duní zon fúañtiyóre mesej lamaito hoó, hoto dhoilla goijjé de onora añára beggúne dekkí ar social mediar mazé. Toi hailla ekkuare yián koumor muúntu ek fosto sáf gorí di félaiyé. Tará aziya zibá boyan lamaiyé né goto haliya 9 Octoberor mazé. Yar foreo Rohingya koum aijja foijjonto net diyére zodi hodún fuain gáil óiye de, únore hospital bótti gorí no farer hoilé, Moulana sáb buzí soóna ela. Ótolla hoóidde onora añára zetará koumor hók sair, WhatsApp group or mazé abas di, zar fara loiyóre te buzái do. Yián ARSA tonzimolla aijjó foijjonto ducmoni gorédde, net dedde, manúic ún honnún. Hámaka de ze honó farattú der, ze honó maincé gorér. Iín talac goríyére iínore fura action loibolla, zar faratte ze hone jasusai gorédde, hone ARSA r muhálef, ARSA re borbad goríbolla saádde, yián onora añára zar faratte loiyóre beggúne kucíc gorí. Yián eriya córmaibar nái, ehón añár bái ók, añár bái ítare, ite jasus, ítare duniyaittú furai do. Íba za foribó de añárattú ehón. Íba akéri chance añárar. Córmaibar nái, ite añár bái, ite añár faijja, ite egena. Endilla córmaibar nái ehón. Jasusai gorédde ítare jasus loi tuli do.